Long Rai, Lock Two, Long Rai, Lock Two, BJP Financial Sung Kaku for by Lam Chogo, BJP Financial Sung Kaku for by Lam Chogo, BJP Financial Sung Kaku for by Lam Chogo, Long Rai, Lock Two, Long Rai, Lock Two, Thai, Lock Two, Thai, Lock Two, Lock Two, BJP Financial Sung Kaku for by Lam Chogo. Baik, ini kilam sini kumpulan edisi shop. Ini kaca Pandawa sini am sini ne soy family bais buta sini di pramata tegrata di pralen ne movement no sajagui borong haikha borong am kha kupur bai lam sogo sini bubagrani ngui tegrata di pralen ne chobawo borong no lam sogo oma haike ne sara triprawa sini o thansani marino hamjagui salbrung ne pipeline sini di prahaste kuplengui ne je ti pramo tha o thansa o phai tongmani hai sini kila amchai bu hai ne salbrung ne sini mo thao phaina ni bagoi joto ne sini local ne je leaders tongnai rok sini blog ne president tongnai rok borok bai dine din ne contact chole wi ni tongo phainai chalo ni rok tei bu nok nai sini ti prasa amchai ni lukurok hai ne sini kila amchai bu hai ne tei bu sini bobagra ni ahor mangkreta ti pralan ni sobawo phaina ni bagoi ready tongo tei bang kobogna ni musu tabok phano chini bobagra ni greta tipralen no manya hnoi sai tongnai ro omo greta tipralen phemlogo ni bangoi si hai hnoi sai tongnai ro nang kobogna ni musu omo chini paithak soba o soba keu bai judur laina ni ya thui ro laina ni ya omo thansa ni bisingti chini odikar no mana ni bagoi si जों bobagra ni netritwe जों chini greta tipralen manai omo जों 100% confirm tani enke ek somoyo kobangma raijo kak thanigo bai kobangma podre polkok sagoma ya hanoi sapos ni Meghalaya Mizoram nini Jharkhand nini Telangana oma hairok raijo kak pro aroni borok bo haine bokha krak khlaiwi kubai khlaiwi choba khaimani bagai bai je sugma ya hanoi sai tongphano borok je mania sak hanoi choba khaimani bagai Fiogna ni bagoi chichini bubagra phaigo tini bo sabaya nongbaya tongphano chini ti prasano masaya manung ya nogoi bikra khangra nogoi chini odikar kifilei rofina ni bagoi bubagra chungno logeroi tongo chungno fiogna ni bagoi sakthari tongo hani mangoi chini greta tipralen manai o kubuino tabok terek lukurok jotono wansogoi chajagoi ei omo manai no hai hnoi jotono wansogoi tini phai tongbayo teibu phainai tini phainai rona ang hai na hai Kha kupur bai lam sogo chini greta tipralen movement o phaimani bagoi